Banogwi korok thui tongbaio naidi shooting khainairok. Oro jaga o shooting rok khai phaibaio. Ang je Assam ni o reels rok banoknai, omo video rok, album rok khainai bwrwi no nuklaha oro jaga o khai tong phaibaio. Good morning, guys. Good morning, guys. Naidi, ang mokolok tokhlaijak se khorang kisa kisijak bwla. Aphuru kisa guri phuru ice cream chaha hinkhe ba haba sir songno ice cream chawi khorang kaisa wi sa hinkhe. Rwjaknai. Omo program wngya kho swkang bwtani ice cream cha rok hwnjaknai haini bagwi sarai ya. Ang tabuk thangwi tongo rungo, rung kawani tini si last kwlai, tini khe last kwlai ha. Khwna khe ma thangnai hai bo chwng, hinkhe daiti daiti rungo kawi rungni ma jana grana. Bye. Nai tongdi nirok paiyaswk jora. Khwna khe ma thangnai ha. Tini last. Khua doi kagya oro jaga hinkhe. Aswk kwchangma o sano. Aro tong phaibaio. Oro kwnwi kwchar kwnwi kwchar rok. A few moments later. Breakfast khainani. Twi rok sokphaijak. वो काफी है। अंडे का पंडा। मेरा? मेरा आगे से दो लिया। इधर में निकलो, इधर में निकलो। लिया? नहीं, नहीं लिया, हम दोनों नहीं मिला। ये तो नहीं खाता है ना? दो ले लिया, देखो। यहाँ मत फेंकना, ये प्लेट में डालो, कल जैसा मत डालो। यहाँ मत फेंकना, प्लेट में डालो। यहाँ मत फेंकना, यहाँ मत फेंकना। बताओ, बताओ। ए, पुरके रे। दे दे, दे दे। यहाँ ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। Tini khe last practice, tini sare hingke chini. Yeah. अंदर से कला निकल रहा है। Come on, come on. नाव में चलो रे बबुआ। ए, नाव में चलो रे बबुआ। Mosodeng, mosodeng. अरे बजाते रहो ना। अपना ही इसलिए लगाया। Ole, rupra. Ole, rupra lai langkha. Din ni 20 barok la jek palai na. Ka chala gaya. Jai Boro Hari. Hayo jwng boijwngbo gurubagwi. Hayo jwng boijwngbo gurubagwi. Do jwngha bimani angrao. Boro harini anggo harimo. Boro harini anggo harimo. Mawnai dangnai chanai langnai tongkhe jwngha oraini kojordi. Damnai denai mwsanai khonai tongkhe jwngha anggo harimo. Mawnai dangnai chanai langnai tongkhe. यहाँ पे चेंज होता है। क्यों चेंज चाहिए? ओ। एक वो यहाँ पे है, एक वहाँ पे। Jai jabai Boro hari. Hayo jwng boijwngbo gurubagwi. Hayo jwng boijwngbo gurubagwi. কণ্টিনিউ বাজাই থাকিবি নেকি তুই? কণ্টিনিউ বাজাব নালাগে নেকি? বজা নাই, বেছি ফাষ্ট হৈ আছে, ফাষ্ট হৈ আছে লাগি আছে। Hello, sari kaham jotono, chwng tabuk khe ready wngbaijak. Ready wngwi program ni bagwi thanglaimani hi ready wngbaijak. Oh, eyelash thepma se gothokya de wnglang ta oro jaga khep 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 wnglangma se paikha. Khe ukologo tongbai o ready wngwi ja ja ja. Sar dard ho raha hai re. Joto nang phunuknai joto janja ready wngbaijak chwla rok khe aswk ready wngbai ya kho. Ole. Ole, janda ja tongbai. Ole, naidi. Yakai ma thanglai jao na. O jaga bo. मैं मेरा दूसरा फोन लेके आती हूँ। टाटा। टाटा। Kampur sa, Kampur. Tata. Chandubi, bye bye. Program long lilo tene to. Ha? Chandubi. हमने तो कल आया था रोहित के साथ। हमने तो रोहित के साथ आया था उधर। वो तुम लोग सो रहे थे ना, तब। Bye bye, Chandubi. Je chwng kamani gari se tyre puncture, ha. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? इतना टैलेंट तुम लोग में। 24 शो का पहले। मैम, सर, ये बार रिकॉर्डिंग शुरू कर दी, एक बार तुम लोग इस गाड़ी में बैठी थी और देखो गाड़ी का हमें, हम लोग इतना भारी है, देखो। Gari puncture thik khalai tongo, phone bo phailangmani si. हाँ, पंचर हो गया। क्यों? हाँ, ठंड लग रहा है यार अभी। Chini gari bwswk kheno bathakjak. Naidi. Tei kaisa gari thang pai hana bwskango. Tei kaisa gari thang pai hana chini. এই ৰাস্তাতে ইহঁতৰ হেৰি বেয়া হৈছে। ইয়াতে ওচৰতে। बोलो, और वो ड्राइवर नजर ब्लैक कलर का मैजिक के आगे पीछे पीछे चलते रहिए या फिर आदमी उधर से उतार के आपको देखो मैम। ग्रेट है ना? हाँ मैम, बोलो। तुम ना। क्या मैम? मैं क्या? सुअर खा के सुअर जैसा मोटा हो गया है। हाँ। सुअर खा के सुअर जैसा। देखो तुम्हारा टैलेंट देखो। हम लोग इतना पतली पतली है, फिर भी देखो। एक ना इन लोग का फोटो डालो, there talent. फटा हुआ, वो जो tyre. Alka gari bai phailai phila ha chwng tabuk. Thanglai tonglai ha chwng program o tei kaisa gari roi rojak lai ha. आप लोग बताओ आज क्या खाया? और क्या खाया? सुबह सुबह अंडा खाया। अंडा खा लिया ना, हाँ, इसलिए अभी जात्रा खराब हो गया। ऐसा मत बोलो, जात्रा खराब नहीं है, चांदुबी हम लोगों को छोड़कर। अच्छा, वो तो ये है। Lao phai sok phailaijak, hai phano borok phaibaiya kho, sarwi phang khoni bagwi. 6ta bajala ha tabok. Borok phaibaiya kho tabok. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Lebang bang, lebang dari bwtang yoi. Ole aswk boroi kotor kotor se naidi. Kolop boroi sina na. Kolop boroi de. Kolop boroi, kolop boroi ye. Kotor kotor ang tak bisi chaja haini bagwi. Ang masa ya kho twi ma tongla jao. Kongrai, kongrai kuno. Seng tongkha. जो वो लड़का लंबा है, उसका नाम क्या है? तीरंग। हाँ? नहीं पता मुझे। अभी बोल रहा था तीरंग, तीरंग तो जगह का नाम है। अरुणाचल। Arunachal. Kongrai, totra, mungmani seng tongo ang. Tawang, Tawang। नहीं, तिरंग भी जगह का नाम है, तिरंग भी है जगह का नाम। कोई किधर तो है। तारांग है, तारांग। तारांग भी एक है ना? उस टाइम हम लोगों का, हाँ। हाँ, वो तो तारांग है। तावांग भी है और तिरंग भी है। तिरंग कहाँ है, मुझे नहीं पता। तावांग तो अरुणाचल प्रदेश में है। Mela guri lai tong phaila ha tabok khe. Oh, tabung se. Bigur. Malai ni nalai, kuma bajing ni nalai. Oh. Wah, to susak susak rok malai karo ba. Malai, malai ling to jing hun jiko mutra ba. Mutra ba, bisin ba. Oh, bisin ba iki. अभी काला। मैं अभी दवाई खा के थोड़ा सा आराम मिला। इतना सर दर्द, वो बुखार वगैरह हो रहा है ना मुझे। हाय बोलो। हाय, आपका चैनल का नाम क्या है? खुम्बर जे ब्लॉग। क्या? खुम्बर जे ब्लॉग। खुम्बर जे ब्लॉग। हाँ। Hello, Khumbar J blog. Welcome to my YouTube. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। मैं करूँगा और शेयर भी करूँगा। हाँ, हाँ। और कमेंट भी दूँगा। हाँ। लाइक भी करूँगा। हाँ, हाँ। क्या है ये? प्लीज पहले बैठ जाओ, आ जाओ, हमको ऑर्डर करने दो। क्या खाने को मिलेगा रे यहाँ पे? ए, सर। वाह, वाह, फोटो खींच रहा है रे। देखो, देखो, बहुत लोग हैं, हमें तो बुलाया नहीं। हाँ। तो नहीं है रे। वाह, वाह, हमें छोड़ के। वाह, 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 वाह। Tabok kheno antia chalaimani aswk laijak, yang ukulok rogo naibaidi. मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो। हाँ, करेगा या नहीं बोलो। आप बोलो, नहीं करूँगा, शेयर भी नहीं करेगा। ऐसे ही अच्छा नहीं लगता है। ओ, अच्छा। मैं तो कर दिया। तो ये बात है। कर दिया? हाँ। ओ, अच्छा, thank you so much मेरा चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। ओ, नानक भाई, आओ ना यहाँ पे। ये ना। हाँ, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करेगा या नहीं बोलो। क्या? मेरा चैनल को सब्सक्राइब करेगा या नहीं? Khulumkha. My name is Jabai. Nanak kya? Khulumkha, my name is Jabai. Oh, Jabai. Please Jabai. Like and subscribe. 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 ऐसे होता है क्या? किया तो नहीं होगा आपने? नहीं किया होगा ना? लिंक ही नहीं मिला किसी के भी। ओ, अच्छा। नहीं चाहिए। Karbi ni dress rwlai naibaidi. Obo borokni bokhorokni kaisa bwkrang, tok bwkrang se 500 taka se morok morok se naidi. एक पंछी में दो ही मिलता है ना, तो कैसा प्राइस पता नहीं होगा। सुनो, सुनो, अगर हम लोग का अरुणाई भी नीचे जाएगा। Ha. Chalainai tongo, bill, chowmein, chowmein. Bill तो वो लोग ही देगा ना, मेरा थोड़ी ना जाएगा। Chowmein, chowmein. पैसा तो वो लोग ही जाएगा। बिल मैं कर दूंगा ना, मैं जैसे भी करे। Joto samani bagwi ready malaya khoni rok le. Yang ma baya khong klo rok ni rok. Chagra. Tata. A few moments later. Tabok khe chini program khatam wngna ha, khatam wngna paila ha, chini program paiwi tabok khe oro jaga chwng chini bag rok rolaiwi chini manwi rok tabok chwng thanglainai, nantia rok chawani bagwi mungsa chaya kho. मैम, कैसा हुआ हम लोगों का प्रोग्राम? पर थोड़ा गड़बड़ हुआ थोड़ा सा। हम लोग को पता नहीं चला। वो आप लोगों को पता चला। हाँ। Ani totra rok pura kharap wngjak, tabok khe mwsakliya hayang phano ice cream rok thum chamala pani puri rok thum chanai tabok. Ta jero malainai nirok bai phunuknai nirokno oro jaga bahai khe Karbi rokni program choli. Chini tinini room hwnkhe aswk naidi special. Aswk din le aswk hamya ma, aswk hathai o tongma tongma si tabok le. Aswk kaham ma. ओ, आप लोगों के पास तो एक एक तकिया भी है, हम लोगों तो नहीं मिला। और एक जन का ले। ऐसे, ऐसे, ऐसे उठ के सोएगा नहीं, यहाँ पे ऐसे करो। Nirok kombol jono kaisa de. Chini jono kaisa ya no kaisa sino. Kaini sino ble. Kaini jono mo koto ko ble. ये है मैं। Good night, sweet dream. और ये है बाथरूम। और बाथरूम, ये है रूम, उस तरफ है बाथरूम। बाथरूम को नहीं देखा सकती अभी, देखा सकते अभी। यहाँ पे तीन लोग सोएंगे हम। ये है टीवी, उस साइड में भी है एक टीवी, एक टीवी, पर ये टीवी चलता ही नहीं है। ये साइड में बाथरूम में लोग है, अभी देखा नहीं सकते। ये क्या बोलूँ, हाँ, ये गोदरेज ही बोल सकती है, अलमारी है ये। और ये मैं, ओ, यहाँ पे गंदे हैं। ये रूम ना देखने में इतना अच्छा है, पर हम लोग आके उसको गंदा कर दिया। हाँ, ये हम लोग आके ऐसा कर दिया, गंदे, गंदे कर दिया, गंदी, गंदी।